Welcome to Lesson 9 of English at the Bridge. I'm Ajahn Shane. I'm Ajahn Adam. Each week we teach you how to speak English like a native, working on pronunciation, common words and phrases, and we give time to practice. Let's make it happen. Today we are pronouncing past tense verbs that end in ed. Now, this can be confusing because there are 3 different sounds to pronounce these words. Yes, there are words like waved, wanted, washed. They all end with ed. How are we ever going to know how to pronounce these past tense verbs? Well, that's a good question, and I, as always, have an answer for you. There are a couple of rules that will help us pronounce these words correctly. If the verb ends with a voiceless or soft sound, pronounce the ed as t. If the verb ends with the sound t or d, pronounce the ed as id. For any other voiced or loud sounds, pronounce the ed sound as d. Whoa, whoa, whoa. That's a lot of rules. It really is, yeah. Can you help give an example of how this works? Sure, let's look at the first rule. If the verb ends with a voiceless sound, like k, s, or p, pronounce the ed as t. Let's give this a try. Repeat after me. Looked. Stopped. Okay, let me try rule number 2. If a word ends with a t or a d sound, then the ed will be pronounced as id, like wanted, needed. That's exactly right. Now the third rule, if there's any other voice sounds like v or ul, pronounce the ed as d. Moved, called. Okay, all these rules are really helpful. I recommend that you watch this video again and take notes while you do it, and it will help you to pronounce these past tense verbs. I had a terrible day yesterday. Really? What happened? Well, I wanted to get to work early, but then I got stuck in traffic. Oh no, were you late? Yes, I was. And then, to make matters worse, I dropped my phone. The screen shattered. No! In today's lesson, we're asking, what happened? Now, we usually ask this question when we see or we hear that a friend is upset and we want them to tell us why. In our conversation, Ajahn Adam told me he had had a really bad day. If I had responded with just a, oh, Ajahn Adam probably would have thought I didn't care about his story. But instead, I responded and said, really? What happened? This showed that I really wanted to know why his day was so bad. Yes, and then when I told you that I got stuck in traffic, you said, oh no. Now this was helpful because it showed me that you understand that being stuck in a traffic is really not a good thing. Right. Now, as you continued your story, you used the phrase to make matters worse. What did you mean by that? To make matters worse is a phrase that English speakers will use sometimes when they're telling about something negative that happened. So in my story, some bad things had already happened, right? I got stuck in traffic, I was late for work, and then something really bad happened. I dropped my phone and the screen shattered. Now, that's why you said to make matters worse. Now, because of your phone screen shattering, that was even worse than getting to work late, right? Exactly. One last thing. At the end of our conversation, you may have noticed that I was a little dramatic when Ajahn Adam told me he dropped his phone. In real life, a good phrase to use is something like, oh, I'm so sorry. We'll be using this phrase at the end of our lesson. Also, you may have noticed that our conversation had a few past tense ed verb endings. Really focus now as we practice on pronouncing these words correctly according to the rules we just learned. Now read along as we repeat the conversation more slowly.
I had a terrible day yesterday. Really? What happened? Well, I wanted to get to work early, but then I got stuck in traffic. Oh no. Were you late? Yeah, I was. And then, to make matters worse, I dropped my phone. The screen shattered. Oh, I am so sorry. Now it's your turn. Practice responding to me. I had a terrible day yesterday. I was trying to get to work early, but I got stuck in traffic. Yes, I was. And to make matters worse, I dropped my phone and the screen shattered. Great job. Keep practicing this and go through our video again, and this will continue to help you speak clearly. อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์แขกพิเศษของเรานะครับ เกี่ยวกับการฝึกภาษาอังกฤษ โอเคครับผมสวัสดีครับอาจารย์เบกกี้นะครับผมวันนี้แขกพิเศษของผมนะครับเป็นแขกพิเศษจริงๆนะครับผมอาจารย์เบกกี้เป็นผู้ที่ตั้งคริสตจักรแบปติสต์บางจากและก็เป็นผู้ที่เปิดและก็เป็นผู้ที่ตั้งมูลนิธิสะพานมิตรภาพซึ่งเป็นสถาบันของเราในการสอนภาษาอังกฤษนะครับผมและไม่ใช่แค่นั้นอาจารย์เบกกี้เป็นคุณพ่อของผมด้วยนะครับผมยิ่งไปกว่านั้นนะครับเป็นคุณพ่อของผมด้วยแต่ว่าเชิญอาจารย์เดกกี้มาและขอบคุณอาจารย์เดกกี้ที่สละเวลามาเป็นแขกพิเศษของเราในวันนี้อาจารย์เดกกี้เดี๋ยวผมขออาจารย์เดกกี้บอกกับนักเรียนของเรานิดหน่อยนะครับว่าอาจารย์เดกกี้อยู่ประเทศไทยมากี่ปีนะครับและทำไมถึงอาจารย์เดกกี้ตั้งใจที่จะเปิดทำไมถึงมาเปิดมูลนิธิสะพานมิตรภาพครับขอบคุณมากเพื่อโอกาสที่จะมาร่วมกันวันนี้เราอยู่ประเทศไทย30 ปีแล้วก็เรามีเป้าหมายที่จะเปิดมูลนิธิที่จะช่วยสังคมเราสามารถที่จะเข้าหลายที่จะสอนเราสอนการพัฒนาผู้นำแล้วก็เราสอนภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็เราทำค่ายหลายสิ่งหลายอย่าง so เรามีโอกาสที่จะใช้มูลนิธิของเราในขณะที่ช่วยสังคมดีครับและอาจารย์ลิกกี้จริงๆวันนี้ก็ได้ออกไปช่วยในเรื่องของสังคมด้วยอาจารย์ลิกกี้อธิบายนิดหน่อยได้ไหมครับเกี่ยวกับสิ่งที่อาจารย์ทำไปเมื่อเช้านี้เองครับก็อาทิตย์ละ2 วันนั้นก็เราไปโรงพยาบาลสนามแล้วก็เรากำลังส่งอาหารไปที่จะช่วยคนที่ติดโควิดไว้แล้วก็อาทิตย์ละ2 ครั้งเราส่งอาหารที่มีร้านอาหารเขาถามอยู่แล้วก็เราแพ็คไว้แล้วก็เรามีอาทิตย์หนึ่งเราจะส่งกล่องอาหารนั้นประมาณ800 กล่องอยู่เยอะนะครับเยอะดีครับดีก็ดีนะครับผมแล้วก็เราก็ดีใจที่อาจารย์ลิกกี้ได้ตั้งมูลนิธินี้มาหลายปีแล้วแล้วก็อาจารย์ลิกกี้จริงๆมีประสบการณ์ในการสอนภาษาอังกฤษหลายที่ใช่ไหมครับสอนตั้งแต่มหาวิทยาลัยโรงเรียนมัธยมโรงเรียนพาณิชย์ต่างๆแล้วก็มีแม้กระทั่งถึงเรือนจำอาจารย์ลิกกี้ก็เคยสอนใช่ไหมครับวันนี้อาจารย์ลิกกี้ช่วยแนะนำนักเรียนของเรานะครับอาจารย์ลิกกี้มีหลายปีมีประสบการณ์หลายปีในการสอนภาษาอังกฤษถ้าอาจารย์ลิกกี้จะแนะนำนักเรียนของเราสัก2-3 อย่างให้นักเรียนไปฝึกทำที่บ้านเพื่อที่จะพัฒนาภาษาอังกฤษอาจารย์จะแนะนำนักเรียนให้ทำอะไรบ้างครับในการสอนภาษาอังกฤษนั้นก็อาจารย์สังเกตว่ามี2-3 สิ่งที่จะช่วยมากที่สุดที่แรกคนดูภาพยนตร์ถ้าคนดูภาพยนตร์ที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ที่เขาจะเขียนภาษาไทยอยู่ข้างล่างคนสามารถที่จะอ่านตามไปด้วยแต่เป้าหมายเกี่ยวกับภาษาคือว่าที่จะฟังเสียงถ้าหูของเราสามารถที่จะจับเสียงของเขาแล้วก็อันนั้นเป็นสิ่งที่ดี2คือว่าที่จะฝึกพูดคือว่าหาร้องเพลงหาเพลงที่คุณชอบแต่สิ่งที่อาจารย์แนะนำคือว่าไม่ใช่ร็อกเพราะว่าร็อกเนื้อเพลงก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่าหาเพลงทั่วไปแล้วก็คนสามารถที่จะร้องเพลงเป็นภาษาอังกฤษอันนั้นเป็นสิ่งที่ช่วยเรียนของคุณก็ไม่แข็งเลยหลายครั้งมีคนที่มาเรียนอยู่แล้วก็เขาพูดไม่ค่อยออกเลยเพราะว่าเรียนของเขาก็แข็งฝึกร้องเพลงอยู่แต่สิ่งที่จะช่วยคนมากที่สุดคือว่าถ้าคงรู้จักคนที่เป็นฝรั่ง
พูดภาษาอังกฤษเต็มที่เลยเก่งไม่เก่งก็ไม่เกี่ยว ใช่ เพราะว่าอันนั้นจะช่วยคนเมื่อมีคนที่กำลังฟังคุณพยายามพูดภาษาอังกฤษเขาจะดีใจและเขาจะช่วยคนด้วยสมไม่ต้องอายไม่ต้องอายในการพูดภาษานะแล้วก็ถ้าเขาไม่อายก็คงจะดีขึ้น โอ้ดีครับดี3อย่างนั้นคือการฝึกฟังดูหนังใช่ไหมครับผมดูหนังที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็อย่างที่2เป็นการฟังเพลงร้องเพลงฝึกร้องเพลงไปด้วยเป็นภาษาอังกฤษและอย่างที่3เป็นสิ่งที่แขกเกือบทุกคนเขาจะแนะนำในการพูดภาษาอังกฤษเราต้องฝึกพูดถึงจะพูดผิดพูดถูกก็เป็น3อย่างที่ดีมากนะครับผมอาจารย์ลิกกี้มีหลายปีในการประสบการณ์หลายปีในการสอนแล้วก็เห็นนักเรียนพัฒนามาเยอะด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมอาจารย์ลิกกี้ที่สละเวลามาอยู่กับเราในวันนี้และเดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวเราจะได้มาขออาจารย์ลิกกี้มาแนะนำต่อด้วยกันนะครับผม Alright for today's lesson this has been another lesson at English at the Bridge have a great day bye bye bye